Дьокуускай 17 кварталыгар улахан тутуу үлэтэ барыаҕа. Бүгүн киин куорат дьаһалтата Чжода диэн инвестиционнай компанияны кытта хапытаальнай тутууну ыытыыга сөбүлэҥ түһэристэ. Манна олоҕуран Дьокуускайга 17 кварталга ол кэнниттэн иккискэ уонна төрдүскэ мас дьиэлэри көтүрэн саҥа таас тутуулардаах аныгы оройуон сайдан тахсыахтаах. Бу сиргэ инфраструктура сайдыыта социальнай объектар тутуулара эмиэ былааҥҥа киирэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Чжода Кытай Народнай Республикатын биэс бастыҥ тутуу компанияларын ахсааныгар киирэр. Аан дойду ырыынагар киэҥник биллэр тэрилтэ комплекснай тутуунан дьарыктанар. Хампаанньа үлэтигэр бэйэтэ оҥорон таһаарбыт тутуу материалларын туһанар, онон бу түгэн үбүлээһиҥҥэ эмиэ табыгастаах бырайыак. Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы сыллара буолан үгүс фермер бэйэлэрин бырайыактарыгар грант ылан хаһаайыстыбаларын улаатыннардылар. Салгыы биһиги Бүлүүтээҕи корреспондеммыт. Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгиттэн быһа холоон 7 километр курдук ыраах сытар республикаҕа биир бастакыннан тэриллибит ураты уйгу-быйаҥ сыһыылаах Уотту сайылыгар былыргы Аржаков совхоһун саҕаттан хаалбыт ферманы сөргүтэн крестьянскай хаһаайыстыба тэринэн Александр Корякин иилээн-саҕалаан үлэлээн олорор. Бу семейная ферма диэн программа баар эбит. Онно киирсэммит, онно документ биэрэммит, онно бу биэһин миэстэлээх хотон тарган гран ыламмыт. От кэнниттэн күһүн Октябрь ортотун диэки уже саҕалаатыбыт тутан. Ол тутан хаҕалаан бараммыт ноябрь сүүрбэ иһигэр уже ынахтарбын манна көһөрөн аҕалан баайталаабытым. Хороҕор муустааҕы сыспай сиэллээх эрэ буолбакка, Александр эбии алта коза иитэн турар, онтон салгыы сайыннаран элбэтэр былааннаах. Кырдьаҕастары манна бааллар, оҕолор таайтыманна отуоха күүлэ сылдьаллар. Быйыл коза аһылынан козалар уулаах этэ хордоох, ол иһин таска туохтар буолнаата. Кууруссаларым бу бааллар, 12 кууруссалаахпын тыһыта уонна бу түөрт петухтаахпын. Петухтарым ол красивай петухтар бааллар, әбдиэҕэр. Бу миэстэҕэ бу туохтан күүлэттэн кэлэр ынахтарым бааллыахтаахтар. Уонна хаҕырыйсан биэртэ толугур хаҥаллар. Отут сүүһэ дьэ биир мислээх дьигинэ. Ол иһин ол киэҥник тураллар. Уоннаттан бу сүөһү иитиитэ ыараханынан ыарахан эптэ. Бензин, сэлээркэ ыарытыһыан ыараҥалан бу кэтэх киһи даже кэтэх ыаллар биирдиилээн ыаллар сүөһү ииппэт буолан хааллылар. Ол диэбэккэбит оттон чаҕыйан албаккабыт оттон олоробут. Туон иһин биир кэскил бу саха киһитэ саха ыала сүөһүтэ суох буоллаҕына Туутар көрө олорорго тиэрдэ. Уонна хантан туулан ыһыаҕай оттон. Крестьянскай хаһаайыстыба сүрүн үлэтинэн нэһилиэк олохтоохторун, сүөһүлэрин, сылгыларын көрөн-харайан дуогабарынан үлэлэһии буолар. Ону таһынан чугастааҕы нэһилиэги кытта хабаллара чахчы да кыахтаах, инникилээх хаһаайыстыба буоларын көрдөрөр. Анна Васильева, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Үөрэхтээн сокуонугар олоҕуран Россия үөрэнээччилэр бу сылтан саҕалаан электроннай учебнигынан туһаныахтара. Маныаха ирдэбил быһыытынан федеральнай испиэккэ киирбит учебниктар электроннай көрүҥнээх буолуохтаахтар. Билиитир буоллахха, муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри федеральнай испиэккэ ааҕыллар үөрэх кинигэлэрэ хаттаан бэрэбиэркэни ааһыахтаахтар. Электроннай кинигэни оҥорууга республикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах үлэ барарын Екатерина Аммосова кэпсиир. Саҥа сылтан дойду бары оскуолата электроннай учебнигынан хааччыллыахтаах диэн улахан сорук турар. Ол эбэтэр федеральнай испииһэккэ киирбит учебниктар электроннай көрүҥнэрэ тобуллан, кумааҕы кинигэҕэ баар матырыйаал барыта оннук киириэхтээх. Ону тэҥэ интерактивнай, мультимедийнэй киллэһиктээх, аудио-видео материаллаах буолуохтаах. Электроннай учебниктары оҥоруу биир өттүнэн кумааҕынан учебник тиийбэт кыһалҕатын быһаарар уонна оҕо нагрузкатын кыччатар. Ол аата 5-6 кумааҕы учебник материала барыта биир электронный носительгэ киириэхтээх. Электроннай көрүҥҥэ бастатан туран федеральнай испииһэккэ киирбит учебниктар көһүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан туһааннаах кэрискэҕэ Саха сирин түөрт учебнига баар. Бу алын сүһүөх кылаастарга аналлаах литература ааҕыыта буолар. Саҥа ньыманан оҥоһуллубут учебник кумааҕы кинигэни таһынан электроннай сыһыарыылаах, учууталга көмө пособиелаах, уруогу таһынан дьарыктанарга эбии литературалаах, быһатын толору комплект. Холобура, оҕо кинигэнэн, кумааҕынан көрөр буоллаҕына, кини манна тыаһы истиэн сөп, ырыаны истиэн сөп. Сорох айымньыга оҕолор туруорбут пьесаларын, испиктээкиллэрин көрүөн сөп. Аһыллыбыт кинигэбин аахпакка олордохпуна, уоттаах харах куоскам олоппоско ытынна. Билигин Бичик кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ литература ааҕыытын аны электроннай учебник быһыытынан бэлэмнииллэр. Бүгүҥҥү персональнай компьютерга, ноутбуктарга холбонор гына оҥордулар. Электроннай үөрэх кинигэлэрэ оҕону сайыннарар, билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр араас элбэх сорудахтаахтар, дьарыктыыр ньымалардаахтар. Саас кэллэ диэн хоһоон ис хоһоонунан тургутук. Хартыына түөрт дьыл кэмигэр хартыына бэриллэр, онон хоһооно аахпыт оҕо мантан ханнык кэм хоһооҥҥо ойууламмытын билиэхтээх уонна ону эппиэттиир. Өскөтүн сыыһа эппиэттээтэҕинэ атын тыас, сөпкө эппиэттээтэҕинэ бу сөптөөх эппиэти көрдөрөр тыас иһиллэр. Электроннай учебник ис-тас киэргэтиитин, ойуутун-бичигин сүрүннээн Photoshop, Adobe Illustrator, онтон да атын программаларынан оҥороллор. Аны билигин электроннай учебниктары үс уонна онтон элбэх операционнай систиэмэҕэ үлэлиир уонна гаджеттарга кытары холбонор гына оҥороору үлэһиттэр түбүк үөһүгэр сылдьаллар. В основном флешка ActionScript үлэлиир. Он тоже сложный улахан проекторы Microsoft программата бар бээтингини Expression Blend, Expression Decision. Муус устар биир күнүгэр дылы бу учебниктар оҥоһулланнар, икки экспертизаны педагогическай уонна общественный экспертизаны ааһыахтаахтар уонна оннуттан бигэргэниэхтээхтэр бу киирэргэ бэлэм диэн. Электроннай учебник таҕыстаҕына, аны ону хайдах туһаналлар, дьиэ кэргэн барыта уйунар кыахтаах дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Иккис курдук санитарнай нуорма өттүнэн ыллахха, оҕо уһуннук техническэй тэриллэри кытта бодьуустаһара доруобуйатыгар охсуулаах. Онон хас да өттүттэн ыйааһыннаан көрөн баран, саҥа уларыйыы олоххо сыыйа-баайа киирэрэ сабаҕаланар. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Таатта улууһугар «Будущий дипломат» диэн тохсус республикатааҕы конкурс зональнай түһүмэҕэ ыытылынна. Манна алта улуустан 24 оҕо икки күн устата Саха сирэ Россия уонна аан дойду таһымынан бүгүҥҥү политическай, экономическай балаһыанньаны ырыттылар, мөккүстүлэр. Манна оскуолатааҕы күрэҕи ааспыт улуус бастыҥнара чобуолара муһуннулар. Конкурсу аһыы уонна презентационнай үлэлэри көмүскүүр бастакы түһүмэх Чөркөөххө Государственность музейын уонна орто оскуоланы хабан тэрилиннэ. Конкурс биир сытыы кэрчигэ дебаттар үгэс курдук Алампа аатынан оскуолаҕа ыытылыннылар. Мин улааттахпына иһин ити политика иһин сыһыаннаах үлэҕэ киирээри гынабын. Онно иһин элбэх интэриэһинэй оҕолор бааллар эбит. Саҥа табаарыстары булуннум. Оҕолор көрүүлэрэ киэҥ, ол курдук буолаҕына бэйэлэрэ холкутук нууччалыы саҥараллар, английскай тылынан эмиэ холкутук саҥарар буоланнар, устнай презентацияларын, эсселарын темаларынан көмүскээтилэр. Бу ураты толкуйдаах, сытыы-хотуу санааларын сааһылаан этэр, сөпкө мөккүһэр, аныгы үйэ оҕолорун түмэр, таһымнаах сайдыыны эрэ түстүүр конкурсу Николай Дьяконов өссө тоҕус сыллааҕыта үөрэх министерствотын кытта тобулан олоххо киллэрбиттэр. Тэрийээччилэр, кыайыылаахтар салгыы үүнэн-сайдан иһэллэригэр кыах биэрэллэр, үктэл уураллар. Егор Афанасьевич Борисов уонна Сергей Викторович Лавров МИД Министерство иностранных дел министрэ илии баттаабыттара протоколга. Ол протоколга ахсыс статьянан киирэ иһиллэр. Будущий дипломат кыайыылааҕа быһа Олох туох даҕаны экзамена суох, барытыгар эбэтэр дип академияҕа, эбэтэр МГИМО-ҕа киирэр диэн. Ол оннук биһи уже икки оҕону оннук киллэрдибит. Булгуччу нуучча уонна англия тылынан барар бу куонкурустан чахчы үгүс оҕо тыыллан-хабыллан турбут. Харахтарыгар уоттаах, иҥнэн-толлон турбат, ис уонна тас политиканы ырыҥалыы билэр оҕолор манна ылыммыт үөрүйэхтэрэ туһалыаҕар бүк эрэллээхтэр. Ватсапка интернеккэ олорбокко, ол оҕо бэйэтэ өйдөнөн, маннык туохха обществоларга киирэн, бэйэтин маннык дакаастаан үчүгэйбин диэн ону оскуолаҕа маннык күрэхтиилэргэ барыларыгар киирсэн, кыттан, кыайан-хотон сайдыахтаах уонна үрдүк таһымҥа тахсыахтаах диэн Бастыҥнар кулун тутарга республика таһымыгар кыттыахтара. Оттон эһиилги онус конкурс өссө киэҥ далааһыннаахтык тэриллэрэ торумнанар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Тохсунньу уон ахсыс күнүгэр саха народнай поэта Иван Гоголев Кындыл төрөөбүтэ 85 сыла туолар. Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, прозаик, поэт, драматург, отучча пьесатыттан сүүрбэттэн тахсата сыанаҕа турбута. Бүгүн бу бэлиэ даатаны көрсө Ойуунскай аатынан Саха академическай театра Иван Гоголевы Кындылы ахтан санаан ылла уонна бу нэдиэлэни улуу суруйааччыга анаата. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. 61 сылтан ыла кытарыктар кырдаллара диэн остуоруйа пьесам барыаҕыттан ыла бу Саха театрын кытта сибээстээхпин. Мин санаабар Саха театра Бу аан дойду биир чаҕылхай театр. Суруллубут суоруллубат үйэ саас тухары хаалар. Онто суруллубуту көстүү оҥорон сыанаҕа туруоруу бу айымньыны дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдии биир ньымата. Иван Гоголев-Кындыл чахчы театры кытта ыкса үлэлэспит киһи. Араас жанрга бартыгар үлэлээбит. Ол курдук кини Олох буфоннай ити комедия диэн, маска, комедия масок диэн баар. Оннук ити наара курдук айымньыны суруйар, уонна ол быыгар араас буолна памфлеттары, эмиэ комедиялары, сатирическай пьесалары, онно буолна үрдүк трагедияҕа кытта. Ити Дыгын Дархан диэн высокая трагедия диэн буолар. Иван Гоголев 1948 сыллаахтан бэчээттэнэн барбыта, киэҥ биһирэбили Хара кыталык романа ылбыта. Суруйааччы Николай Винокуров Урсун оҕо эрдэхпинэ аан бастаан аахпыт Хаарчаана диэн остуоруйатын оччолорго баар классик суруйааччылартан туох да итэҕэһэ суох ылыммытым. Олус истиҥ доҕордуу сыһыаннаах этибит, киниттэн элбэххэ үөрэммитим диэн кэпсиир. Саҥа саҕалаан эрэр суруйааччыларга, бүтүн көлүөнэ поэттарга улаханнык сабыдыаллаабыт киһи диэн билинэр. Иван Гоголев биир кэмҥэ поэзия кэрэ эйгэтигэр сиэтэн киллэрбит Битэмиин диэн уһуйбут учууталын аатынан сүрэхтэнэ сылдьыбыттаах. Анараа киһи битэмиин, бу киһи битэмиинин. Уйбаан битэмиинин бастакы хоһооннорун холуо дьэ хотулуска тутан олоробун. Онно буоллаҕына хуруйбуттар манна 49 сыллаахха Хотугу сулус сурунаалга Ийэ уонна уол арахсыы диэн хоһоонноро, онтон Комсомольский билиэтин хоһооно 48 сыллаахха бэчээттэммит. Онно бу 4-5 сиргэ кини битэмиинин диэнинэн киирбит. Батыһааччылардаах эрэ буоллаҕына кини улахан поэттар ахсааннара киирэр. Онно кини оннук киһи этэ диэн этиэхпин сөп. Иван Гоголев Кындыл классическай литература биир чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ. Саха театрын фойетыгар баар биэс остуолбаттан бииригэр Иван Гоголев аата көмүс букваларынан суруллан турар. Бүгүн даҕаны бу улуу киһи айымньытыгар сүгүрүйээччи сааланы тобус-толору муһунна. Сарсын өйүүн спектакльлэргэ номнуо билиэт бүтэн турар. Эй, анаа бөҕө киһи этэ! Улууска кинини арай бу мин бэйэм эрэ сабырыйар буоларым. Иван Гоголев суруйан хаалларбыт айымньытынан турбут Наара суох спектакль сыанаҕа тахсыбыта бу олунньу ыйга үйэ аҥардаах кирбиитин бэлиэтиэҕэ. Онтон литература сылыгар сөп түбэспит үбүлүөйдээх народнай поэт Иван Гоголев өлбөт-сүппэт айымньыларын өссө да үгүс киһи ааҕан сыаналаан улуу киһи сырдык аатыгар үйэлэргэ махтана туруу буоллаҕа. Нюргана Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.